Phungni bachaui mwkhang rok sui pai tabuk hwnkhe twi nwngna gana. Ang phungo bacha kheno swkang twi nwngwi paigrao. Twi nwngwi paikha hwnkhe se bad baki samung rok khlai paio ta. Hwnkhe ang gandi o hapkha hwnkhe no swkang nok rok phari paigrao, mamui songna swkang hwnkhe swkang gandi phari paigrao ta ang. Hwnkhe ar pore hwnkhe cha muthung tongo tabuk hwnkhe hasing no kisa tophinigwi nakha, hasing kwrwi hwnkhe cha se thogwi manwngya latsa. Ar pore hwnkha hwnkhe horo dry fruits twi o somwi kwlangmani hwnkhe omo tabuk chaina gana. Tini phungo hwnkhe katla mui songna hwnkhe katla. Omoni kochosa laiphang godok songma jaga o ri rwkha hwnkhe bo khakchang thangkha ta. Hwnkhe bono ang rosa khe se songnai kunu phano mane alu rok kunu mwkhwtwng rwyaui ta bono simi khlai. Yango mosla ready khlaijak bai eko. Yang karai o thok rijak khok khok tongkha tukung tukung chawi. Bo hwnkhe thana naijak kha, thana swkang amswk bini mwkhang thaisano sajugo sana hamya. Puila hwnkhe lotion phulo, lotion phul baikha hwnkhe cream phulo, cream phul baikha hwnkhe powder phuro bini mwkhango. Powder phulma se cream phulma hai aro thupsa thupsa mwkhango thepai nao. Hwnkhe ar pore khe ang bai hwnjakha ta amswk se sajok kha hwnkhe ba foundation rok bo phul thang sidi hwnjagwi foundation phulna nai tongbo tabuk. Hwnkhe mo hwnkhe kosoi khakmani balok sukha ama hwnkhe bwchwlwi khukjakya raui tongbaikha hwnkhe bono bwchwlwi khugwi narwkna ta. Hwnkhe kosoi disi aro amswk khe chanani chakha akaisio atengkhe chabai manliya hwnkhe bo bono bwchwlwi simi khugwi narwk sinai ta. Bwchwlwi khugwi paibaikha eko. Amswk kwbangma se dula thaisa kaya, dula odek. Dula odek se kaya obo. Obono twi chomwi bukur khugwi thok bai khe, mane thok bai songchani ta arok rwui. Phain suruk wngtong dal hai khlai. Je chaya khurok chai naidi thokma mar. Kosoi bwchwlwi rok bo khugwi paibaikha hwnkhe ba tabuk tukugrana. Dipor bo kai tongkha 11ta, 11ta rok tam tongkha ta, hwnkhe tukui nagana. Sariko hwnkha hwnkhe selai thang tukunani. Mui masing eko khakjak kwbangma. Mui masing obo phalna naima sido. Nogo chana bagwi ya hai bwthai kwbangma wng tongkha hwnkhe ba. Atengwi chajak baiya raui thangbai naikha hinwi phalna naima ta. Yang Don Bosco o mwkhwtwng phalnai rok sao rwphaidi hinwi. KG o 40 taka hwnkhe ba sariko ama tonwi rinai tongo 3ta rogo. Black ni kamchwlwi sui rwgwna, ang bo tuku sinani hwnkhe ba tabuk sapta waisa su sui rw bini o ri no dati no moila wng thango orange colour ya diba. Bo hwnkhe to ma tukuya, mas kaisa swk kak khwna. Amswk bini kamchwlwi khukna se kosto wng lai kha, han ges gerok sio bo last o khe khukjana naiya. Bini ri no amswk sini o bo swk sego. Tabuk hwnkhe tukui musui paibai komla chaina gana, tamni komla chana muchungma hai wngwi tongkhe ba, amo se komla warma se bwtwi mokol bisingo rwchar thango. Am bagwi ang komla no chana muchungya do, ang komla chana kosto wngjakma khe komla ni bwchwlwi tongmano. Tabuk hwnkhe ang thasing bono thuma bachaui diponi ta, thuma bachaui mai kisa chainaui hwnkhe srapsa oro aswk tongmani belai rokoima rokoima tongmani, bisma se sama hai wngsio hwnkha hwnkhe ba tengwi srapsa oro aswk tongma ta. Khe ani ri rok rojaknai tongkho, ri rok rona hinwi tongo. Ang ri sak saka ramjak liya do. Tola mang se ramjak sio ri. Hwnkhe amo tabuk black ni kamchwlwi suma bo rankha, abo bono chumri ri rwgwna ta rwui. Bo bai gana chuk tongphai kha. Buko simi naidi bini. Tabuk hwnkhe phung asiri siri ang suchi yorjagwi thwinajakna sokphaijak. Suchi khe to yorwi thwinai paibaikha noiko. Suchi se amswk khe tormani jemon borok rokni suchi wngya hai, jemon posu rokni suchi hai amswk khe kotorma. Thwi bo amswk khe kwbang nao, amswk da thwi kwbang na hinwi ma swngkha ang je thwi nanai rokno. Hinkhe tabuk khe to chwng samung rok paiwi nogo phirok lai tongkha, yang Pulu Tower Hotel gana twi. o jaga o kaisa shopping mall kwtal khulukjak, waisa phano hapjakya kho, buini vlog rogo nukmani ri rok amswk khe dam dam ta. Hinkhe chwng yang lechu bagan tei thang sio, NGBT thangliya, lama hamya, lama sram tong khe ba lechu bo amswk khe bubar bangkha this year o, thanai bosor o re amswk khe se kwrwi lechu. Hinkhe tini ni video no bo ang oro no pai rwsinai, jotono no hambai.